Helmingur kambodísku þjóðarinnar eru undir 25 ára aldri. Níu ár eru síðan friður komst á í landinu eftir 30 áratuga stríðsátök. Undir ógnarstjórn Rauðu Kmeranna voru læknar, kennarar og menntafólk tekið af lífi og heilu kynslóðirnar fóru á mis við menntun. Nú horfir þó til betri vegar. Kompás var í Kambodíu og kynnti sér uppbyggingarstarf barnaheilla í landinu. Tak mai. Kena pergi. Pergi sana buat tu hitap buah buah mam. Yuk baca. Mitahin. Jan 13 ára gamall og í fyrsta bekk. Hann á nú loksins kost á menntun eftir að barnaheill á Íslandi lét byggja skóla í þorpinu hans í Kambodíu. Við erum á leiðinni til þorpsins Vilbong Pong ásamt starfsmönnum barnaheilla til að kynnast uppbyggingastarfi samtakana í sýslunni Kampong Cham. Leiðin er seinfarin, vegir eru holóttir, búfinnar gengur laus og brýr eru varasamar. Ferðamenn hafa aldrei komið í þorpið sem eitt af afskekktustu þorpum Kambodíu. Skærur stóðu yfir á svæðinu fram til ársins 1999 og enn eru jarðsprengjur víða í nágrenninu. Vopnaður lögreglumaður fylgdi hópnum til þorpsins til að gæta fylsta öryggis. Við erum stödd í þorpinu Vilbong Pong. Þetta er mjög afskekkt þorp, hér ekkert rafmagn og svo til ekkert farsímasamband og flestir íbúana fóru að missa menntun á sínu yngri árum. En svo gefur að skilja eru íbúðinni mjög ánægðar með þetta framtak Íslendingana að byggja skóla hér. Nú eiga börnin loksins kost á menntun. Some villagers say that because they are very excited with the school, yeah. They say that because they are too old now. Yeah. After he died, he preferred to be born to study in the school. Oh. Yeah. I would say that I'm very moved by the welcome. And I'm so happy that we have been able to support them and so they can go to school and get a better life and future. Men luk ong ka nang hai ki luk nak dong mien kun. Ba. Ban srot srong ban yit yong nak krai kro. Ko ma pi ba khwah khat sala rian. Man song kru, sala song kru ma. Þröngt með að sáttir sitja. 239 börn eru í skólanum og þrír kennarar sjá kennsluna. Tjan er ánægður í skólanum. Hann spilar fótbolta með vinum sínum þegar hann ekki að hjálpa til við heimilistörfin. Jengmóðir Tjan 32 ára gömul og á þrjú börn auk Tjans. Tvö börn hennar gangi í skóla.
Elsti sonur hennar vinnur við landbúnað og það yngsta ekki komið á skólaaldur. Hún gekk ekki í skóla á sínum yngri árum. Þúsund manns búa í Víl Bóng Póng, flestir við mikla fátækt. Þorpsbúar eru þakklátir barnaheillum fyrir skólabygginguna. En eru þó ýmsar áskoranir sem íbúar þurfa að takast á við. Hang nóng tắc. Hai nung tha bakop ka nghi hai nung a ot mien reing tun ba bay nung ba hai ti at che so ot che so hai nung tun ba bay ba ba pel pong nung ban tatu lat phol che dang ba ka nghi sok kup a dai bang ka oi mau nung dam bay che mo ot mien reing chaut nung ngong ai te tang pi nung ba tang pi quạt chui để mau nứng đam bay ở đây bốc mà đai chìm rung côn che đằng bà em kết tha bờ sân giờ nà cốt dương nơi miền sơn la đây là ó hai cầu ca chui bờ thom rồi bò nạ khang lơ cứ mau bên đây island được gọi ông ca save the children cứ tha sơn la bò dương nứng ai tầm nà ca tầm mốc hói ai bận to chui đó cũng mà ra cũng mà đây tôi đến nơi không xã cùng bao nhiêu nhóm đấy chụp nơi chấm này đằng trán ai phát đồ vị trí phía bên nơi sập ngay bảo kê kê ai liệt trả ngay vị trí cho nơi nơi sập ngay thì thà sập ngay cái ba bàn tay anh có được mà tôi nâng miền rừng không thà là o trán một ngày rồi. Hér sjáum við leikskóla sem að var komið á stað með peningum frá barnaheillum á Íslandi og þetta er leikskóla sem er rekin af foreldrum og foreldrar fengu þjálfun í því að vinna með börnunum sínum, kenna þeim alls konar lífsleikni og færni til að takast á við þroskast og þetta er góður undirbúningu bara fyrir lífið og skólan þannig að það er mjög merkilegt að vera hérna og fylgjast með því hvað peningarnir sem að við höfum lagt í verkefni hérna, bæði hér og víðar hvað þau eru að nýtast á frábæran og uppbyggilegan hátt.